By the way, basubati balero mbali kokanya. Mbali kokanya nga wakirwe nga rito akabu nga mambia kwa kende. Bali tata bunabone ganto bwata bayika bangi nabange namutikira abana abantu bakaleka tali. Je by the way na akeza bunga nyomotiri ali mo nga kalindi. Ncheka ronkonyo rumu omwana akanyomete mukungu kaleka tali emyaka 3 ene 5 na ndo nyakubaranga no muntu bwate. Kero keni nande gakurwaria uragenda sobo umajigucia rembe ogitenyerere turi kungana mbe kumajigucia nyerere urabera sobo mutinye bere mwigwete nga Kenyare lakini ngayari lakini bono ino mwana bale tengo mumuro na nyomete igintu ngiri tukuru kachinywomo nebinde mbiro bire busa. Let me tell you oitolenga mupango nyasaye ng'abantu bamenyego abangene bali bakare go bale ko gusuna twateba na ndi kwanyoro umuntu osoire maguru mata waje ko umuntu ngasocha igo mario okore ndugeke wabeirwe wakorege ndugeke wakire osiro ngori tokorege ndugeke toboke bono umuntu bokorosi nandi ngori nandi bogema bakorege ndugeke wagenderera bono bangene balimba amanyete ng'aki bale kukendi no ene ndamwamu ndi wana ine. By the way okukendi ndamwamu ne nobororo ne faida as a family oise konyoranga nobwato mukungu manyete gukendia enda mwamu gusobororo enkeina bera agenda atambe gyaba ngabweto omurwanise gitwana ko ekyangire naba yateba mbiyaman naba yateba igona tenga omungina gusomugaka omuntu mate gukendia obororo omuntu mate gukendia obororo buya gukendia obororo buya nyine gento kyaba akobonga nyale kibono kyaba otare koraira ngora mbako omuntu oranga maeno omuntu oyo tari osegi tata yala gusokira iso ngane tata yabukano tikabona tora sokugora guchi omuntu menye nga igo kente ngokora igo nande basa pakambara aranga ningo teke ndugike nindo matiri bono kwa ekwabrete omuriro ori gwoka kwa mura nanda maguta ye petrol koruguru mura neri norime nana lyokora ndugike bona lyogwoka chinka chinyingi tomanyete emeriro ngiakorete igo yogete kero omuntu ise kwaguri bagaerese ngora onyine omugakaerese bagakamba bamenyete igo twekyaga ndi moyari ani amenyete kyagara akorete ndugike ale moyo ekarara akwe nakorete ndugike naga dani ari tu kwa sababu tu niko hapo kama na baminta so kugena ngalinga ki tokuteme buna togokora okeya obororobo kitabu ky'umurandia isana ibiri kyanda bine bibungo byabege twabu twara gosoma itukoria rero murandia isana ibiri kyanda gobonto wende kudiri noboro tumanye ko cyenge nduge kubwate part 2 mutaragenda nakiya goteba tobaisa ko bomwango asoko gechigwa ekyagero ko gechigwa igo aje aigore asiko jabandoki kyabaliri kyalire tobaisa ko bomwanga asoko gechigwa bagaka kyagare ko nibwata banga oko gechigwa igo menyeta esto yaye nabantu balengaki abaliri igekero ko gechigwa bwango igo bwaga giterumu asaba yo kwa decide aninga yo ni tipitisho kwamba kwabeira umuriri bonayo nobo oko gechigwa ko menya asore nabatetie goronga abantu bali bagotonga kankugiga nali abantu baraho boy talibo ngabongo kugega abantu bakandukike kwikango sabantu iga nali abantu barakandukike. By the way bagaka badigamba debi montako gechigwa urama abana seri abana kuruka byamuri seri abana nabana ekweburite gena kikero kiko kya nanga tako seri abana bawe kwatendukike bana bawe iburiti bana bagutama mbaka abana banya gusaba alise bakarurusa maga kipikipiki cyo cyaturungania abantu dani yera cyanya kumonyorandi miyamole madara barasa be bami ndo to ko kipikipiki ngoje cyo cyakora to keke nkijita nakwikero yo cyakora to keke nanda baba be bari kuturungani gutata baro yuka ochiko bana baturanga ndigumba rekora ndugeke ahita kunja kusabira umuntu ngakora ndugeke ngaturunga ndigwe kyagara bono nyasaye nero batemero biri yangu yakiromo
yakira omonto lakini bono abanto mbare by the way asenka mpaka bono okorora ng'enkeyi kiagera bono ntobwate chisambuli chiabanto twasambuli chiabanto nkanero okonyora omogaka ale friendly na abana baye nkanero okwanda bakwamache kora ng'abaminto obosani obo mbokorete gento geke bori obuya yani nyino abana abamura banjete ise bagokora na ise cheche uyengiya gusena abana nyaruka banjete ise useng'ina oyo bagokora musio cheche gatatu minto bagosaka bagogete buna chusi na kantara cha Jumapili narangerigwa n'omogaka onde b'emiaka oikire emiaka 90 akandangeri ng'orangeria abachukuru baye bonsi pina abana baye iborete ng'abaracha kora mokwania bararagera akatentaiti abana bane bacha gotenena ekeronkorete gento geke ekeronkorete ng'aria abana bane gocha ng'abamura tenena na abachukuru tenena bono na inche ngarakora amatanga y'omonto ore moyo yani bono in fact bacha nikueleze akarocha watenga bamura tenena ga ekiningi bono sinikusherekea kiro mumuraerese obuye bwa tatu mwabo korete gento geke kuiwet bana bakosa ng'adadio minto paka nyeroka ya yene niga kwana gekore ng'a dadi tari nare rasobobe nekeri nkunyora gwankoreire asobogima ndigwana ine nonya karo mugako ya se karansete ngiakoigwa takoro bingando chumwana ole nakore gento geke nande ngano mwako nere bwekumbire kujinse nero kubangusa gento geke basi ngatenga bona aye gento gyakoro gento geke kyaro kanire mwako uri okoeresa omugano oye moke buna arakinire asa abachukuru baye okoeresa negiakonto giki ekiara eteire ngara abachukuru kiro muntu abachukuru baruri chitaoni mbali babegete chisimi bakora gento giki nikafurahi sana ngaranga bami egente ngakigere gente keneki yabana bayigwite buya bakoragera one number 1 ekenege to okoreta obomo asabana anda bana abu bon abana bonsi bana balenge chinyomba ibere chinyomba chionsi enene nenke bono tukagenda nyomba y'omongi no monene abantu bamura bwabake bamure benyomba enke n'abasobati benyomba enke bonse ngai bajete ase nyomba yere ngaki nkaranga bono enenchere yemo yokonya kubwatania abana baye ne bangaka oruro abana batoka ngakibare igo bari korageramo igo bagusangamo igo bagoshare ndiwana ine ngarurege gento geto mwako yakorire aso obogima akatumeke ruge ya statement ngima na nchinga yibira gatebi ngabate abana baye nonye na chandigete wike karengeke akatumeke ngane riye chinet narusite gento ririye sako tebya bora kungabono nonye mwaligi chinswe obutuko bogima chaburire akatema nane kora gento ki nande rambora baje kumukania nanda rambora inu bagakora gento ki bagachiruta chinsu chikakora gento ki nkaroroko teya bachukuru bayenga nonye mwarutire chinswe ase mwarutire mwekire nande bono chigareji ngwe ndago teya bana baye gareji gento ki nande chineto nyene chisemi kora gento ki gareji okota baje nakone gasine serikali okota nje naje baka state house tuarage na president Moi tukarage na erega koru nothing to something igo bekire gento asaban bona ayekese kwaga chitinsi chingi kichuku begitero ero nguri ukunya kunyweta bekire sukari kento nkiri ukwa kenchingi bana bawata yule mpapa akona kamba kwa uso kena keke swali bako kwana yule mpapa akona nini no naye kabe style by the way ngora thinda batamataga keke bakaka bali bakale by the way karo bali gukwa irindi muri atari bona mwakuri ngora amenya muri kosa barani nyasaba mentari myaka rindi bantu bari gutaka bakwe imbata kete barakora gendo keke bakaka bali bakale rindi nonyina karo bali kokwa njena ara ikirite bake babiri batatu isokuru ikarindi koko yugo mugakote biri nga ndangeria abana bane mwako ingo bale moyo mwako ingo kwali alibo abana bakora gendo harangiri omanya gochoka abana baye buye nga yaye ubuli mubwa osora amenye ngai ochoka kali aro jenga nakanyabita ningo je gwita nikara abantu ukairare elinde ngacha gusali gendo ki ngacha gusali umuchuba bangu babanga bona matuka gako era abira atatu mwako rio kora gendo ki utimoka
kyabanga mwaka bono mutige nakora tege ntugieke nabange to muchoya ngakiole by the way nayo mungu nakuno no tigwa kutigire nke bangire nabo gora ntugieke lakini bono kutigwe nke chinsara chiro chiguriga emeyetierire nebiro naro chone sainiga umuntu umirite no bulimo ekenyuru gigucha gwatu bulimo ekenyuru bagotabana bono gekabatiga kabe indi tutaka kweti pake bisie bieriga igoro no bulimo bagocha gwatera bimoisi bono bie pigipigi no birenga bagwata batigire pigipigi parango mwako wangire gwatera abana ndio tokore ndugike bone kingi kyamanya kubekwe mitandao na abana base bakari ekiningi yani bere nkana inwe ebwata maskani yaye ndikwana nego enke gitire ngaki wiya nama tengo mugakuyu abarero mbarigo abarero nabakurwara tari gukwana kende gento nkeria gukwana paka twarusi nyomba toirarari twere nyagitari tuchikomanyagera abandu matiri ngo moncho nga monchori bachiko moncho ko sina kwana kende ayo kante nga no gonchoru ore ani ogosukumwa kende gakora gento kike kende pip monto gento gekonga chibobe bangena ga kimumbwazi gento gekonga chibobe asaba gaka bangi onyi bakero ngori eri yo monto ori omurendete omanya gukwero ngori eri kerenda ori omurendete karenjara iba goko matenga ya na onye goko nywero ngorie ndindu ezinga ngo nanya goko nga tindi koba kanywero ngorie yo abachinguru ngogenda ochireka wakorero ngori kwamanya gukwa ani bagaka mbata ke tikukunja bata tiko kuba kwa nduke igote ani ndata kote abanga enka ebintu mbire takonya kwechengera takonya kuyagachira ebintu bigo koletere machanda asamaru ani asomubiri naki uneke bantu nya kosombe guga ebintu bindi naye bwe kokolete nduke bwerenterete bitare ngo koreke nduke olente nanchi nataka kutwara mekono kitinga bono mwana ngachiri na tebingina bono ngaki ngatanya bono chika bono ngokore ekengo korangiri kunjana insu yako chaka kubata ngakingi ngatemongena ekatu twatebire twikire togoika ebintu binde totigere ngete kakyange kera banda bajaga ko banda banene ntuno gotengaye bata kucha yoro yeye kucha kokora yako sinyire bas ntuna otorega toko support ese kiri oratebe badi wena ba afri abagusi ndu to bwatebe kon omwana nabe kokoto togo suguma na agenda kubwatiri yuki kerasime inu mwasomi lakini abaikoyo mbalibo onye mwana ukire grasi saba otichiro kugoro kwe gari naende kwabeire amangale sukuru yaga doki sukuru yari omwana ochagire kuticha kendoki amagoro omwana ochagire kuticha amagoro lakini ntwa bagusi ana kya kwara mukonya kwa education minister abantu banjite kosomya abantu bono bandoki bae bono intu togo sukuma na achiko tenga mami nguchi kwanda na ole ryoki pinte bibiko so miguma biangire ogote ngo moisyo egireti mwana wa tenta limangana kya rota kete tomaye bazanje na jiro aye kwa kora mbiombe nini omari akene ko ino kabosa amana ko ino kabosa lakini nabo bali renga naye ngwege tyo mwana university ngakimo there naye kwa tabanje ngwa ko tyo mwana sukuru buya bono ndete ko tebanga ndiri ko tebanga bana mbakora kintu kiki basoma tutaketa bana bakora kintu kiki basome lakini nga gento tata kurusha no kobeke keranga ekinta gete nek kama kanyo mwibuli takanga ekinta geta abana gusaba muraba bane nek dani tukwanya kumanya ngomwana unacheta agachako bugima bwaye bana bange nabalibo umunyaruka yaru nyomba yagenda bwaye lakini nayo gokora kintu kiki ogokontrol yaringa mbeo kikwaya na rero ngakigute baote paku mwana umenya kumanyanga ncheno nyakindega nimbata gentoki nimbata sakyuti abakakambali tanya kumanyanga mwana nakole gento ataicho akimbuya muli yani ngo mwana ngakako gorobole mo wiko mwana achari ke composition
Arike composition yarete reise aye maki akore ama ojugo ama tebi ngaya chakerete ngaye bese yarwa na kiyaje tabageka milioni 2 na ande ngoma taite chikora na kuru na ande gwae mwana urika nayo kubatebya se bakora gendoki nanu ikabache bagotebi abana bamwire ngaki into turamenye buya Mombasa bano musaja no mukungu bana babere banyoma ini egento kyabo nende chibase ne chang bateba ninga turanda nakuru ndogorobole mutomenye bana baigwana baga nakuru baligya paka banyora bona muraje gotebu nakuru ngogotenga ntake tubole mu sigisimi naye gwatagete kosenabo nkiabete ko Mombasa buya mulabase mo ngakaranchi abarene murwete ndagera rugo tagerando guriri nkiabete ko Mombasa umu muraka genda akagorobole makagacha bakenyombe gakora gendo akina inu mumbu atisieke enyombe kaera pika ako bakachirangi amatukonse bamenyire Mombasa bakondisete nyomba bakomboete bako na korosheya n'abantu bona bona umuntu arache magana amenyo na ndubona twagana musocho ngore to kana amenya musocho nga asana batura kore ntokonya nabo tokomenya abantu boje basegetana igo tuguri twagurire bontu amenyiro mu murogo tabona tikangende ndete tata na mama nyombe ko yarire baje batoye sabere tokore gento kik tutore ebe bune surprise asaba iburi aribo gento bagoro ke surprise bagache bakaimukingina na ise mbali ne gali yabo baba Nairobi imbo eto naye balimera bamanya ko gende kera abaiburi abamba manyita sabana abakombo ete bone gali kande erutiere ngaki rimo ha muri ya ekwebenjera nayi wono omwana na ise ngoma eda sebamenyede bona aye emabweri eri abana sebamenyede nayo kwata gento kike ne ruka geteri abana ni bajire batroire mabu yabere ngaki bona ne riere ngakeri gwati keri umanyete nakyo no kero mugaka tate compound ye igoru wengi ya mako bole kengi ngaki mu yanga anungu ya utanye kumanya kusemwa ano ya anungu omwana ko manya ko dadi omwana ko tenende ketigo nga dadi enyo mochiono oyo ito oyo no njiraki kyagera composition ninja alige tuwe aire ruwe nja market omwana ko manya ya dadi una konye tokirete nyasa naje taka tokonya tokasaba chiro lino mungno yone twagachiro mochiono oyo ito nakitu akoletera oyo sesenie tamanye akastuka akamakuri yae koruo gorobelemo bako agache nyombere oche kondeta rero ngango sabere mungina ro chiri yaito oye kunire bako koje kun mata bangina nabaya bangina ngo abaro muntu moyo tatone omwaga kaka sanga eta ari ate nene bakwacho ne ko piye sukuri mata baga chiko bijire babwati jinge sukuri asanga ite akirete bana bane ominyokire round komnyoka yaito mwakorire abana bane mungine pako mumure paka mukamuru jinga mamine yeito bono no mukamuru sukire gochase umuntu roje gento kakorire mwakorire akira tengo mungino yo nchokocha nchokochika oigwete bakanire kare aji bakanire omongina kamote bingungara enjera ikochika na kwaza ketuke kenda aye kali mutu maka gekana ne ko piye ngesukuri ne bakwacho kojisiko omongina ta igora tato na igora ngana so irimi buna ye igorwa omongina ngayali akko irute biro ko igoro buya mwaka kake galime nyamire express gabo ne ko makoba bono nyamire express agachanka agacha kurari chombe mungina kade nyombe yenyine ron koramenya metie nyebere 3 ron koramenya abana bane bakare ndukeke gachire bono tigankobori
onyaye naye ise ose naye ngina woko yubo beiga ngaki abantu banda bangao abantu banda bamwabo omwana wawe korege ndo kwakorege ndo kike pabia ngaki omuntu mungao arare gocha gokanyara gosemba murabamino mate murabamino bagonya bane bali batanye dia bana bawo goseba karo murabamino boro bararora bagwateka. By the way tagukagira ng'abana bakomenya bunutagite abana bakomenya buno bogima bwabo gatendo kike na indi kogicha koro chingambare ncherere ngaki encherengi ya ayeba support batenga abana bane enchera naro rimwe setiri ngaki enzere muyere ganda mutu akibono kwanyo ndanga pana come here karanza na yo bwata machiko akakora gatendo kike akolika composition no by the way ne taba no komenya kuko mu byoka wachiga chinde. By the way, there is something I want to tell you. Kentongereza takoteba. Ekya na boto anyoli bagari ne mambe tomenya kunya comment, okay? Ingani rega enchera abayibuli bako abantu bako sali enyuma ya abana babo. Ego bako teba nga abantu bako sali chinyoma chinyinge percentage chinyoma chinyinge chikusali kama tukaya. Ego chikusali kuna abayibuli. Percentage chinyoma cha abana chikusali kama tukaya. Iko chigo salikwa na abayibuli especially ekesongo kya ule mwina korwe side yo mumura igwa abantu ababere banyoma ine kero muntu nabwatengena naise talibo nabayiri baye talibo musibati nabwate no mumura nakotenge keke abantu bari batanga ine gorogosali enyomo na bayibuli kurwe side yo mumura na bayiri kurwe side yo mumura taba sabati ba mwabo mumura cyabwo kuchikamati baba muraba mwabo na ubago changia mono ekyagere side yo musubati egento bago saba ngakiba koro umwana bakora gento kike amenye buya oko bakonya kumusabana ngaginya saa tikale ndenge ya gento kike lakini side yo mumura iko bayigwete ngo nango nyombe ya gento kike umuroyo nangoseri lyo musubati oyo nani nabokonye bako babwatisege bamanya koteba nga saidi mono abangina saidi mono bas ngitiganda eresa tiganda eresa tomanya goche saidi yabagake na mokweresa omwalimu ona agoteba nga mono abantu batangaine gosalie nyoma ya abana babo nabangina abangina nabuba by the way tikatokodo mine yabonto tikato agenda kai abangina abana bagaka tikato ne practical go senti olire kemo kyabo omumura enda tebie bokaye amathe mami bosina bakurukana lero mpibo igonta giteto turwa matemu asa abayibuli bali baitu abona abamura abayibuli bomumura ate imuka nganta getogende onyaga kamete na akuru usikamete town yandiga mudinganta getogende kumutinyu mugima omenyete na barobo okomoko bale korere ibintu ibiya onyene nyomba ome mungino uri muragiri negechiko okolekire gintu musibya maguru kwa marwa bakaru mugunda arosiri komatema miya takurara tyangu sibya maja mabwati omusibya yo mabereke mukuru mutinyoere mumururi amanya gucha amanya go irangina kandi babere matukabere atata batenga mami nimbwatengana njuto kwane agento nkeri mungina ko kutaka kotegerera mono unege nto mwana oyo mumura akora kintu kike wikaswe gucyange amatema mu minto bona onyeto go nkonye muntu tayo ora akora kintu naye mamu minto monyiburi musibati ononya gako ikupende kesa iga imechando menyerete mama nchandikiti mamu minto abune chishakaro guru koseri toka mati mama kaki tanto kwana koko kwati kurara nyumba mamu minto mongina ko madenga toka maseri kera mongina tatageti monto kokosero mano woko madenga abana mokuibura na nerebe kubata bana mokuibura tani okonyo mongino bere tayari nga onyina boye kodi rio no nyo sibiti bakamagoro kora kende keke agenda somo muhaka the same
Muteta to mintu bono karate nganje no yonde. Ona abasaja barenga. Anchon konye. Una kwaje konye musaja onde bwesho kwete para. Musibatu magaka gukira gotenga yagenda ninchangwa lichibu. Kena ninchangwa ndokeke. Kama tukata twana ngakoera. Kago jamu ngatata ngakwana kwatete. Ya, njubano. Lichibu takete. Omukwana elio girio bwororo ngangina taigwa. Ya, bakungu bakolemereriwa. Nonye nyoko molemerereti. Nonye nyoko. Ngakingorete. Omwaka uru lichibu sala lichibu. Ikona taka tumuntu yagende. Nakabeki oramba ko gesibati ebiribiri kaliya kake. Mate bisibati mbiri biko cyumuki. Lakini kayiboire bichokoro mwaka oro bichokore ngenje. Akota nonye kebenki abanyene. Wanyote nga ya abana ngaire tokoira. Kanyako mukanya amatukanya baredo game. Bagaka mbali ko batayare osari kinywomo unless you musaje otwireire. Mugake mbura ya twireire otabwati sagwota. Maete hebam. Bagaka bange mbali gwancha mukama mwela kore gento ke. Lakini abantu baguchangia pakubwa gosari kinywomo cyabana nabangina. Bangino konyorani upime tembeo akambeo agoja kwa mupimira kake Matega chura kora kako kujaujane. Ako matukabe. Mopimine tika kaiga. Ako nyakora yana. Mwana banda meyede chimba. Ali no woba. That freedom. Obo sibole boli abwate sobo. Tako atika ndoke. And of course, by the way, bang nambale baraba ya. Tadi bones. Bang nambale baraba ya. Bakaba muraba gucha. Tani mungina kuigubuya. Abana bakunga bakaba murata reka sima mumu abo ngina byara. Tale ngokora ndoke. Hari sikimu na roje na rama ide sikimu ali. Yani bakaba mura na baboka. Bataraga da mwangina bamezingina naboka. Kazi njiko tiki. Kero muntu bunaboka ngayaguji. Nangina batebe tinga kumwinukira abana bane kibona magora ngereire. Mwaja mwambe sisika. Wono je kwanyoro mukutano. Wo mongina na bakaba mura. Kalika ko tago to kamura aye. Asama mboboli. Akonya ko baragaiga. Gara ngaibali. Itanga no ligiria nchara yoko baratanga sakote kek. Bona bakomanya ko baragaiga gara nganga bakate kek. Bona yeno no korana bana bana pasta. Kanya ko nga kanya ko sabera hey. Mwana na kanyoma buja. Bakurire mietie miaka 7. Na iru bamanyete no ene simimba tiko ragendo kek. Konyale kanera ba. Konyale kanera ba. Abana barweta ka bakarando keke. Chinga kichimbwati, chinga timbwati amanganara akoba mange. Ngakibono abayibuli bakora basali ngiyeko garaba ngakiba bito kibiko gare nyomo basali ebi nyomo y'abana babo. Number 1. Continued demanding for money. Agara moko nyago sabagendoki. Abayibuli ani muko sababa na chipesa paka mwaba chialachi. Yani paka karo mwana ko lesi miao iga. We go sango ubi. Bono ngingo sabwa. Dani abuna kwa kesimi. Eliyoko lyaka ndoke. Yali. Dani kantonga lyoko roli lyoko. Ayo matenga lyoko ndiko atenga ndoke. Dani paka abana be kabara ombye simi yao. Koje kumubuli abade ayentu alenge pisie gasi. Ekyara inde bono wasabire bube. Wasabiri usaba abana ba ujibeza boyire na Nairobi bose bakarose na kuna abana ba meto bogimo bokong bakominyokane ne girent bakominyokane ndagara bakoria bakominyokane bisukuru fees na maji kigasi cyonsi nyajiba na help kwanyo na no tope tikoruguru de wana ine ngoda takota banga ki uno abayiboli by the way kitabu ngene kyarengega kyamwabe kitabwe kyamwabe keko enjoy life kego kwanira abantu y'abantu bali babeira abanene kyamwa abana okere ngene kitabweke kego tebo muntu ngankibwente kuyali ganyo taragenda litaya ari misi ngene karwa takere ko muntu manene omuntu ukikwenda kwate unkibwente ko kwato ukikogenda ukikobe pardon asabantu igita kirinda abana ko bago kikocha kwara buli ngabana ya school visone abana bakomigiri kwara mate ya kiri bisano kiraka chomente na mwana agende school umwana uru nebiranga kaitata ndochi bona abantu babwate bese irani bawo korra ko be pega aye pake sati na wako ngendo keke lani batenga ya bese ni muna bwate
hagara ya boni kare mete ya unobe boni muga ke mete uko na wata kara yiri yonse ngajiri bwisano kwara be ko mubuko gwakuni umungi na iribu umungi na erege sara ne ya tigaro gwakuni umungi ni mu muto no yoito umungi na kanyo tigere nde saro na nje musaje tiganda ra tara neji dani abana bako chikocha banya nga mutande kitiku wike karengo mutakete kororwa mabira pako taita bai gole WhatsApp baba changire baba tumere gochaka to demand by the way mono kubwa mono asa abana bainu kino kabasogeta kubwa mono bangina dani okole momo gondo gwakora kwa manyange mbusuro gwakero momo no konyomata nga tatambura nale mete ne mbusuro ntabwati aso umwana u agasogeta inyaruka ogwakero musachoye okusabebesa umuno busoko bubi mongo no gwakesime kabisa nga ngegire titi mbegere yekomi indigiye mbusuro waso akolikie mbusuro wansi kweta ngio kolikia unaharibu ndoa ya watoto pako mwana uliyo abasa kuchayo mwana uliyo akuchayo na musacho uliyo ngambo kwanza na arete burden naende ngina gakomanya ngajibesa nabo komusaba iko nabo sabo mwana oye mutajua ujui obwama to jakubesa ngane nchena karate kasi jibesa cha mwana one nacho otake to komanyera ndegwa naine okosaba jibesa abana ovyo is very dangerous ntora akana karate kumulisi karate igwa jibesa cha abana kaki tikatotebe ngiange chitu bwanda kotwa twarwalite urere borabo understanding ndira understandable dalibo nabo tokutuma ebesa ngo mwana urwalire yarobono burere bwatonyorira ira no nyekadi ende njade ngene HF manyanga kyakora ntoke ekeneke ntoke kwa understanding ntoke kwa naine lakini obwate etabye iyo yogosaba abana tibesa ekibono muno yakonya gokwa mokae buna akonyo achi message echi ngobori ale nga itokurisia basa ya maguta buna okani unga teyo nga iyaru eto kanyoko ntubono yato kanchiyo konyoka njo ata ntoke orocho ra rukugo nyoko na kyoko igwe ripoti nga kete kegoja ngoga roro kubo nande by the way let me tell you onye kutakete kobe gotwale besa tago sabo mumura sabo mukamumura mate babone mundu kemubwate besa abuga kyo mwana ono tagontebera ekoro muchinga chiza chite kabo muchinga omenye ntebera asichuni gusina nkonye 200 gankorere kendi muswaturi yako ndoche namanyete nincengo kwana ebesa yamanya kwa ndike bona ako genda umutunga nga aye mama nasa bebesa ntange besa tumutume tabasoka kani tabasoka nganje nako kuncengo kokani ntaige besa no mumuro uchiko yuko kaindoje bono nando mumuro bekesimia amuswati bekesimia yeme otumera ngina mama besa bono kwasa bete ejo okotoka ubata ba mura 7 bakutumira 500 tokota kujiba seki ombeke nyoro namba ya kabiri ko bandu bakamukwana because of moving to stay with their married sons and daughters very dangerous kongenya kwagenda komenya na bana bao asibakamenyete ngano obegete makao very bad enenjere yamo yogosere nyomo ya bana tuli kogenda komenya sa bana omenyete mutie nyumo gema ngabona nje tiganda abeka siribas ngayibona kwaji kuri kenyura Nairobi ndi Nairobi abana bandangeria na nje ndaragera dagarera ebinyomba biri Nairobi bangina nyomba biri Nairobi nebi karuma kama gokorara akande goguta alibo wono obekeire basi egetambo obekeire kwara okoko na metukata to okone to asabana bakwaze kedoki it's very bad wana muna kibera bali mwa kibera ngayora alali na abuno abana bakwaze kedoki wono okotenga Nairobi gokora kyo enchira nera abana bakukwana ni mambi osiba kwakira no kwa eri ataragende gasi ndegwana ini chanire bakora ngusana igabate benga darling tigarabuya iga wono yanyora singinchoro basikaine buna anko na anti wono bakulikira niga bada batari mangana tari tuanja twakara kedoki
Tukaguru. Bana basi nyupi, basi. I'm telling you, basi. Bago si nyupi. Na nyene channel mwana wako chamara kwa bosino mumura. Enchira nero musubati hata kitukwari ni mugakoye. Akara ndokeke. Bana kwa nyene mungana olinga. Choni one bana kwajire. Choni one. Noje kwajire. Gag. Ne mama na koreke tu. Mono gag. Ngubwente kwari ni choni for sure. Nkyoko koro mwabana. O ichiro. Aye, igwa. Onyaye, tegero igwa. Onyaye kwaro sire n'enyomo yawo. Abanyene batigi. Bagende n'enyomo yangu. Aye gwakongondire enyomo yawo bakankoerekari. Bona aba babwatendere. Anero korake ndokeke. Nero gusari. Abankwegere kubali mwina lingo mugaka kachira kayanga nkaruko beka bali. Kwegere boy kai ni bono iga ini bono mura na byange ebyo moko kweke uno ini bono mukora n'abantu moko ndiye piki inwe ini mukora n'abantu kwa ndiye piki aba bono abakora n'abantu bakora ndike ndoki okane kwa chimani ko chikolende sukuru bane banga nawe bakora muna chikwa chimani chikolende sukuru enungu yoge taka ndike ndoki itayo ona balia nkwegeri kubalenga when your husband is kire enchanero kola ndoke okobeka chianga omanya kanyanga bonta ko chibeke gerara nginanga yale enyume enko ya roshiro kusengo salioli toka huko bono nano muswati ochakera korango muntu oyo ngosa lyale ndoki enko salyale nkayane salyale bono no mugako okatikiteka nechumbu chikara akara ko proki ekero ndi oraya kosa no ila na back home ore ndoyo no ria kore ndoki ari ndoyo. By the way tago salia enyomo ya bana number 3 na kinto yakora musalia enyomo nambende no go interview ne patchet ya bana. By the way kuthenda ya tebek ekero gutuma abana mu mwana gosenye ne musubati osoka kwamenya gutuma musubati omwabo achikomenye nyombe jimbe. It's very dangerous. Yani kwe bacha amachukumu aho kwara kokora ngabona ka pastor ko mwana arangirwe university nandi no musubati mwamenyete ibango kwambo nyomba mbako menye nyombe yama no iyo ni machukumu yako omwana noyo ayo okora ndoki ngosaliole nyuomo ya bandi abanyene batakete koroshe nyuomo ya bakora ndoki kwamanya koreta abana baho gwatumba nyombe y'omwana oyimi. Number 1 obwa mate bwa one na sobo kera kero mungina nyena kuigunga omumuro obuna nyoma abasubati bamwe abo baji bakayimuka bonse ngai bamenyete mboro muswa mungino yegubuya mbora bayibuli po musaje begubuya ngosali oroboko omwana omutige amenye nayo nyokokoro no